אונז האלט מיר דא שופטים פרק י ז, אונז האבן נישט קיין sponsor נאך היינט נאכט, ווער ווער sponsor ט? איך האב sponsor ט. א רגע, בענצי וואס גייסטו sponsor ן? בענצי sponsor ט. Seltzer. אה, בענצי געברענגט seltzer. Okay, בענצי וואס פארקויפסטו? נר מצוה. אבער דו מוזט גיין נר מצוה מאכן די געלט. וואס האסט, דו באקומסט commission? איך געב דיר seltzer, ביי מיר. איז, דו מוזט זיך קויפן, בענצי קומט א נייע product? קומט א נייע product? ער קומט נישט קיין נייע product. איזי און דיזי, מ'קען נישט יעצט advertise ן איזי און דיזי. Anyway. Fine. איז, און מ'האלט דא, היינט היינט איז שוין נישטא קיין נארמאלע sponsor, I'm sorry, איך ווייס די עולם, אבער בענצי האט גע sponsor ט, בענצי האט צוגעשטעלט seltzer דא אין בית מדרש. און פאפיטעס. און פאפיטעס שטיץ איך נישט ווייל מ'קייט דא אינמיטן די שיעור און מ'באקומט complaints. איז על כל פנים איז יא, זכות זאל דיר ביישטיין. ויהי איש אחד, מ'האלט דא פרק י ז, יעצט פרק י ז איז אינטערסאנט, ווייל אונז גיימער דא לערנען א מעשה, צוויי, בעצם אין א געוויסע sense האט מען געענדיגט ספר שופטים. וואס מיינט דאס? דא דא א מעשה יעצט, דא דא צוויי מעשות, איינס איז פסל מיכה, און די אנדערע איז די מעשה פון פילגש בגבעה, און מיט דעם גייט זיך ענדיגן ספר שופטים. יעצט, חזל לערנען, און זענען עס מוכיח פון די פסוקים, אז די מעשות זענען נישט געשען נאך די מעשה פון שמשון. Meaning, אונז האבן יעצט געענדיגט די מעשה פון שמשון, און די נעקסטע מעשה איז די מעשה פון פסל מיכה. חזל זענען מדייק אבער, אז אין די פסוקים אז די מעשה איז געשען אנהייב תקופת שופטים. סיי די מעשה און סיי די מעשה פון פילגש בגבעה. וואס די משמעות דערפון איז, לאמיר רעדן as we go. ויהי איש אחד מהר אפרים ושמו מיכאי. ס'איז דא א איד וואס הייסט מיכא. מיכאי מיכא. ס'איז אסאך מאל די די מ'וועט זען באלד מ'רופט מען אים מיכא נישט מיכאי. אבער די ו' קומט אסאך מאל אראפ. וועלכע אנדערע נאמען קומט די ו' אראפ? גדליה גדליהו. און די אמת איז גדליה, אמאל הייסט ער גדליה אדער הייסט נאר גדליהו? אבער ירמי' ירמיהו ניין הייסט אייביג ירמיהו. אליהו אליהו. אליהו יא. קיצור די ו' קען אראפקומען. איז וואס? גדליה בן אחיקם. אוודאי. ניין, ס'איז גדליהו. Anyway. ווער? Fine. איז איז אזוי. ויהי איש אחד מהר אפרים ושמו מיכאי. ער הייסט מיכאל. ויאמר לאמו, און ער האט געזאגט פאר זיין מאמע, so דאס איז זייער אינטערעסאנט ווייל אונז קומען אריין אינמיטן א conversation אין די kitchen, ווי מיכאל און זיין מאמע שטייען אין די kitchen און האבן א conversation, און אונז הייבן אן אינמיטן די conversation. So וואס איז די conversation? די conversation איז אזוי, ויאמר לאמו, ער זאגט פאר זיין מאמע, אלף ומאה הכסף אשר לוקח לך, די 1100 כסף וואס מען האט פון דיך גע'גנב'עט, און נישט נאר מען האט פון דיך גע'גנב'עט, נאר אתה ליס, דו האסט געשאלטן די גנב, וגם אמרת באזני, און דו האסט געזאגט אין מיינע אויערן, אז, meaning נישט נאר דו האסט געשאלטן די גנב אז דער וואס האט גע'גנב'עט זאל באקומען אלע קללות האמורות בתורה, נאר דו האסט מיך גערופן זאגן, איך האב געהערט ווי דו שעלטסט די דאס. ניין. אה. אה, זייער גוט. So, האלט עס די מאמע איך באלד צו דאס. איז דו האסט געשאלטן דער וואס האסט גע'גנב'עט, און דו האסט, און איך האב געהערט די קללה. אדער, ס'דא א אנדערע מהלך אין די מפרשים דא, אז אתה ליס, meaning אזוי, די טויזנט און הונדערט וואס מ'האט פון דיך גע'גנב'עט, און דו האסט געשאלטן דעם גנב, און דו האסט געזאגט צו מיך אין אויער אז וואס הנה הכסף איתי, אני לקחתי, הנה הכסף איתי, און דו האסט מיך חושד געווען אז איך בין די גנב. קום איך דיך יעצט זאגן, אני לקחתי, ביסט געווען גערעכט, איך האב עס טאקע גע'גנב'עט. So, again, שאלה איז די מפרשים וואס מ'לערנט, צו די מאמע, וואס מיינען די ווערטער וגם אמרת באזני? וגם אמרת באזני גייט ארויף אויף די כאילו די קללה, נישט נאר דו האסט געשאלטן, נאר איך האב אויך געהערט די קללה, דו האסט מיך געזאגט, וואס דאס אליין וואלט בעצם included די צווייטע פשט, ווייל דאס. נישט נאר זי האט געשאלטן, נאר דו ביסט מיך געקומען עקסטער זאגן די קללה. פארוואס איז ער געקומען עקסטער זאגן די קללה? מסתם ווייל זי האט אים חושד געווען. פארוואס האט זי אים חושד געווען? For good reason, ווייל ער איז טאקע א גנב. יא? איז על כל פנים, די מעשה שטעלט זיך אויס, וואס מען קען דא צוזאמשטעלן די puzzle נאך די דאס, איז אזוי. Mrs. מיכאל'ס מאמע האט געהאט 1100 כסף. ס'איז גע'גנב'עט געווארן. זי האט חושד געווען איר זון האט עס גע'גנב'עט, אבער זי האט נישט געוואוסט ווער עס האט עס גע'גנב'עט, און וואס האט זי געטון? האט זי אויסגערופן אז דער גנב זאל עס צוריק געבן, און אויב גייט ער עס נישט צוריק געבן, איז כה יעשה אלהים וכה יוסיף, אך און וויי אויב ער גייט עס נישט צוריק געבן זאל ער שטארבן און אלע זיינע קינדער איך ווייס נישט וואס, יא, א גראבע קללה. און ער, ער האט נישט געוואלט זיין מאמע'ס קללה, איז ער געקומען זיך מתוודה געווען, אני לקחתי. ותאמר אמו, ברוך בני לה'. זאלסטו זיין געבענטשט, meaning זי זי וויל יעצט revert ן די קללה, right? זי האט דאך אים געשאלטן, יעצט אז דו ביסט געקומען מודה זיין, ברוך בני לה'. נו, איז וישב את האלף ומאה כסף לאמו. ער האט צוריק געגעבן די געלט צו זיין מאמע, וואוילע יונגל. זיין מאמע אבער זאגט, ניין. ותאמר אמו, איך נעם עס נישט צוריק. הקדש, הקדשתי את הכסף לה'. איך, איך האב מקדיש געווען די געלט. און ממילא וויל איך עס נישט צוריק נעמען. פשט איז אזוי, וואס איז דא געשען? די געלט איז פארלוירען געווארן. זי, לכאורה האט זיך מייאש געווען פון צוריק באקומען די געלט. און זי האט געזאגט, אויב באקום איך צוריק די געלט, איך עס אוועק געבן. ניין, ס'איז נישט רמאי בעל הנס. רמאי בעל הנס איז אז איך זאג צו 20 דאלער, אזוי וועל איך טרעפן 1000 דאלער. דאס איז אז די גאנצע געלט וואס איך גיי טרעפן גיי איך נישט הנאה האבן דערפון, איך וועל עס געבן צום אייבערשטן. און ממילא זאגט זי, געב מיר, איך נעם צוריק די געלט. basically זי צוריק געבן די געלט. זי זאגט, איז אויב אזוי וואס זאל זיין? איז מידי הקדש הקדש הקדשתי את הכסף להשם מידי לבני. basically איך האב זיך יא. זייער זייער שווער די ווערטער מידי לבני דא. איז meaning די שאלה איז. זי האט אים דאך חושד געווען שוין אז ער האט זי גע'גנב'עט, וואס איז די פראבלעם? די שאלה איז צו מידי לבני איז געווען א חלק פון איר נדר אדער נישט. איז הקדש הקדשתי את הכסף להשם. איך גיי איך גיי לערנען אזוי, נישט ווי די טראפן. איך מיין. איך מיין איך האב געזען אין אברבנאל ער לערנט אזוי. ווייל איך מיין דאס איז די smooth וועג פון לערנען. לאמיך פשוט צוריק מישן צו זען אויב ער האט טאקע אזוי געלערנט. ווייל מ'קען זיך מ'קען זיך נישט דינגען מיט די טראפן אן. יא. איין מינוט. יא, so, אזוי, אזוי לערנט אברבנאל, אברבנאל לערנט אזוי. לאמיר פשוט פארשטיין די sequence פון events. וישב את הכסף את האלף ומאה כסף לאמו. ער האט צוריק געגעבן די געלט, איך בין די גנב, איך געב עס צוריק. זאגט זיין מאמע ניין ניין ניין, איך האב צוגעזאגט, איך האב געמאכט א נדר איך גיי עס צוריק געבן צום אייבערשטן. און וועגן דעם יעצט וואס גיי איך טון, איך נעם נישט די געלט. ממילא יעצט געב איך דיך צוריק די געלט, אז דו זאלסט נעמען די געלט און דו זאלסט מאכן דערפון א פסל מסכה. יא? איז יעצט מידי לבני, איך געב די געלט מידי לבני, פון מיך צו דיך, לעשות פסל המסכה, וועגן דעם ואתה השיבנו לך, וועגן דעם געב איך דיך יעצט צוריק. אדער דו קענסט לערנען אזוי ווי די טראפן, אזוי ווי אלע אנדערע מפרשים, אז די נדר לכתחילה איז געווען, זי האט נישט געוואוסט ווער די גנב ווער די גנב איז, און זי האט געזאגט אז whenever איך גיי צוריק באקומען די געלט, גיי איך געבן די געלט פאר מיין זון און ער גייט מיך מאכן א פסל המסכה. פארוואס איך בין מעדיף צו לערנען ווי אברבנאל? ווייל ווייל פארוואס זאל זי מאכן לכתחילה די נדר אז איר זון זאל עס טון? פארוואס איז דאס? אה, איך וועל דיר זאגן פארוואס, יעצט ווייס איך שוין פארוואס, איך ווייס פארוואס, איך ווייס פארוואס, ווייל איר זון האט געהאט א, מען וועט באלד זען, האט געהאט א א א האט געהאט א שטיקל, לאמיר עס רופן א house of worship, מען וועט באלד רעדן וועגן די house of worship, איר זון האט געהאט א house of worship, so זי האט געמאכט א נדר, איך האב פארלוירן טויזנט און עלף הונדערט כסף, איז אויב גיי איך עס טרעפן בין איך עס מקדיש לשם, מידי פון מיך לבני פאר מיין זון, אז ער זאל מאכן אין זיין house of worship א פסל המסכה. again, דו כאפסט דא די confusion. מען רעדט דא פון פון א מענטש וואס איז נודר בשם השם, בשם הוויה, יא? און ס'איז דא דא א פסל המסכה, קען זיין ס'איז א פסל השם. ס'איז א פסל השם. פסל השם איז איינע פון די עשרת הדיברות, לעשות לך פסל וכל תמינו, אשר בשמים יא, ס'איז connected מיט עבודה זרה, א פסל השם. איז זייער ענדליך צו עבודה זרה, און ס'איז אין די פרשה פון עבודה זרה, אז מ'טאר נישט מאכן קיין פסל השם, השמר לך, יא, ושמרתם מאוד לנפשותיכם כי לא ראיתם כל תמונה, right? איז על כל פנים, איז יעצט, ער, איז דא דא א פינג פאנג, ווייל ער, ער וויל דאס נישט, איז וישב את הכסף לאמו, ער וויל נישט, he doesn't want have any, ער האט גע'גנב'עט, ווייסט וואס איך מיין, ער איז א גנב, אבער ער איז נישט קיין עובד, ער איז אויך א חצי עובד עבודה זרה, אבער נישט קיין גאנצע עובד עבודה זרה. so דאס דאס איז דא זייער confusing, דאס זאג איך, זיי זענען אין די one hand נודר בשם השם, זי בענטשט, זי בענטשט בשם השם, זי, די שם השם איז שגור על לשונם, on די other hand, זיי האבן א פסל המסכה, ער גנב'עט, ס'איז אזא מין אינטערסאנטע situation. יעצט. ניין, ס'מיינט נישט אז ער האט עס צוריק געגעבן מיינט צו זאגן ער האט עס נישט געוואלט נעמען. ס'קען זיין ס'גייט ווייטער די מעשה. ער האט צוריק געגעבן די געלט. און פארוואס האט ער צוריק געגעבן? ער האט דאך געזאגט ואתה השיבנו לך, יא? ניין, ווער האט געזאגט ואתה השיבנו לך? זי האט געזאגט ואתה השיבנו לך. נו, און ווער. מיינט צו זאגן וואס? ער האט צוריק געגעבן די געלט, ער איז געגאנגען געבן פאר די פאר די מענטש. ניין, ואתה השיבנו לך מיינט אז די מאמע האט עס צוריק געגעבן צו די זון. כ'גיי דיך עס צוריק געבן האט זי. נו, האט זי עס אים צוריק געגעבן? יא, און וואס איז געשען? האט זי עס אים צוריק געגעבן, ואתה השיבנו לך. און וואס איז יעצט געשען? וישב את הכסף לאמו, ער האט צוריק געגעבן, וויאזוי ווייס איך? ווייל ותקח אמו מאתים כסף ותנהו לצורף פסל המסכה. meaning, א מינוט צוריק האסטו געזאגט אז די זון גייט מידי לבני לעשות פסל המסכה. די נדר איז געווען אז אויב קומט די געלט צוריק, גייט גיי איך געבן מידי לבני, איך גיי געבן די געלט פון מיך צו מיין זון מיכה, אז וואס ער האט א house of worship, אז ער זאל מאכן דערפון א פסל המסכה. מיכה האט געזאגט no thanks, איך געב צוריק די געלט, האלט עס, און ער האט עס צוריק געגעבן. so זי איז געבליבן מיט די געלט, אבער זי דארף דאך מקיים זיין איר נדר, ווייל זי דארף מאכן א פסל המסכה. איז זי געגאנגען צו די silversmith, און יעצט אז זי האט שוין די געלט, די גאנצע 1100 האט זי נישט געגעבן, זי האט געגעבן 200, מאך א א ותקח אמו מאתים כסף ותנהו לצורף, ותעש פסל למסכה. ויהי בבית מיכה, מיכאי. די שאלה איז וואס איז מיט די אנדערע 900? so יש אומרים אז די 200 איז געווען געצאלט, און די 900 איז געווען צו מאכן די actual פסל המסכה. יש אומרים אז איינמאל די געלט איז שוין געבליבן, זיי האבן שוין געטראפן וואס צו טון מיט דעם. אבער על כל פנים, לאמיר פשוט ביז דא ווייל ס'איז געגאנגען אביסל א פינג פאנג. די מעשה איז געווען, ס'איז געווען Mrs. מיכאל'ס מאמע. זי איז Mrs. מיכאל senior. יא, Mrs. מיכאל senior האט איז געגנבעט געווארן געלט. זי גייט ארום די הויז, זי שעלט אלע רוחות ווי די געלט. איר זון האט מורא פון די קללות, ס'איז געלונגען, זי האט זיכער געמאכט אז זון קען הערן אין זיין bedroom ווי הויך זי שעלט, און ממילא זי קומט צוריק זאגט ער איך קום קלינג, איך האב געגנבעט. ברוך יהיה לה', no problem, איך נעם צוריק די קללה, יעצט זאלסטו זיין געבענטשט. יעצט זאגט ער okay מאמי דא האסטו די עלעמענט, זאגט ער ניין איך נעם עס נישט צוריק, meaning זי האט עס גענומען ווייל ער האט זי געגעבן, זי זאגט okay אבער למעשה איך האב געמאכט א נדר אז ווען איך האב באקומען די 1100 גיי איך עס געבן מידי פון מיך, וועגן דעם שכוח האסט מיך צוריק געגעבן, ווייל אזוי קען איך עס געבן פון מיך צו דיך, so איך האב יעצט די געלט, די 1100, איך די מאמע האב די געלט, איך געב דיך 1100 גיי מאך א פסל המסכה, מיכאל נעמט די געלט און זאגט מאמי no thanks, איך דארף נישט די געלט, איך וויל נישט מאכן קיין פסל המסכה, נאדיר עס צוריק, ער געבט עס צוריק צו די מאמע, גייט די מאמע down די בלאק, זי גייט צו די צורף, די צורף איז די silversmith, זי געבט אים 200, און כ'ווייס נישט וואס איז מיט די אנדערע 900, עד היום זוכט מען עס, קיינער קען נישט טרעפן, די אנדערע יא, וואס? יא exactly, איז איז די איז די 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 200, און מ'האט געמאכט דערפון א פסל המסכה, פסל המסכה, איז מ'דארף מ'דארף דא פארשטיין די מורא'דיגע יראת שמים פון די פרוי, דאס איז אזוי warped דא אין די מצב, דו כאפסט וואס יראת שמים זי איז? זי האט געמאכט א נדר, זי איז מקדיש געווען, און ממילא מוז זי מקיים זיין, איי די נדר איז עובר צו זיין אויף איינע פון די עשרת הדיברות, meaning די נדר איז הקדשתי את הכסף להשם להוויה, יא? ס'איז נישט א הקדש הקדשתי את הכסף לבעל לאשרה, ס'איז א הקדש הכסף להוויה, און ממילא איך מוז עס מקיים זיין, ס'איז א מורא'דיגע יראת שמים, און אויב די זון וויל עס נישט מקיים זיין גייט זי אראפגיין down די בלאק און זי גייט גיין צו די צורף מקיים זיין די נדר וואס זי איז נדרי להשם השלם. וואס איז דער נדר? עובר צו זיין אויף לא תעשה לך פסל ואל תמנו. ס'איז מורא'דיג. דאס איז נישט נאר עם הארצות, דאס איז עם הארצות צו די next level. ווייל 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 עס איז דא אידן וואס ווייסן נישט א מילכיגע טאפ מיט א פליישיגע לעפל. יעדע איד ווייסט די עשרת הדיברות. נישטא אזא זאך, נישטא קיין תקופה וואס א איד קען נישט די עשרת הדיברות. און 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 איך מיין דאס אויב מען וויל פארשטיין די function פון דער פרק, איז לאמיר לאמיר גיין נאך אביסל ווייטער און מיר צוריק קומען. והאיש מיכל, יעצט פארוואס, לאמיר פארשטיין, פארוואס האט די מאמע לכתחילה געמאכט א נדר אז זי גייט עס געבן, נישט לאמיר נישט לערנען ווי די אברבנאל, ווייל למעשה די טראפן איז מדויק אזוי ווי אלע אנדערע ראשונים, אז די נדר לכתחילה איז געווען הקדשתי לה'. מידו לבני לעשות פסל למסכה. פארוואס מידו לבני? פארוואס איר זון? ווייל והאיש מיכה לו בית אלהים, ער האט א טעמפל, ער האט א house of worship ביי אים אינדערהיים. וואס worship ט מען דארט? די אייבערשטער, עבודה זרות, ס'איז א בית אלהים, א free for all. ס'איז אזוי ווי אמאליגע צייטן איז געווען, ס'איז נישט געווען מוגבל, again, ס'איז דא טוט זיך עבודה זרה, און ויעש אפוד ותרפים. סאו ער האט געהאט א בית אלהים, און אין די בית אלהים איז געווען א oracle. דא איז מען באקאנט מיט די oracle, אונז האבן שוין גערעדט אסאך מאל פון פארשידענע oracles וואס איז געווען, די oracle הדלפי, די אנדערע oracles וואס איז געווען, אבער א אפוד ותרפים מיינט, אזוי ווי להבדיל, די אפוד וואס איז געווען אין די בית המקדש, וואס דורך די אפוד איז געווען א אורים ותומים, און די אורים ותומים האט מען געקענט פרעגן שאלות צום אייבערשטן און באקומען תירוצים, אזוי ווי מענטשן האבן געמאכט א אפוד, אזוי ווי גדעון האט געמאכט, אזוי האבן מיר געזען א אפוד, און די אפוד איז א א א איינער האט א שאלה, קומט ער פרעגן די אפוד, און מען באקומט געוויסע תשובות דארט, כ'ווייס נישט וואס איז די סיסטעם, ניין מסתם נישט די זעלבע סיסטעם, אבער דאס איז די idea פון די אפוד, די אפוד איז א געוויסע וועסט, א אפוד איז נישט קיין apron לויט כמעט אלע ראשונים, א אפוד איז א וועסט, און די אפוד איז איז. א תרפים איז אויך אזוי ווי ביי לבן, יא למה גנבת את אלהי גייט ער ווי ותגנוב רחל את התרפים, איז די תרפים איז אויך די מין idea, זאכן וואס זאגן עתידות, זאכן וואס מ'מאכט גורלות, זאכן וואס מ'קען באקומען געוויסע answers פאר געוויסע שאלות וואס מ'האט, so דאס איז די זאך, איינער האט מ'זאל אפערירן מ'זאל נישט אפערירן, מ'גייט צו די oracle מ'פרעגט, זאל מען גיין זאל זאל איך קויפן די הויז, זאל איך זאל איך whatever, any זאך וואס דו האסט צו פרעגן, דו געסט אפאר דאלער פאר די פאר די חכם שטייט דאס, דא א לוי, א כהן, יא מ'איז דא נארמאל א כהן, but די כהן איז די priest, יא again דאס איז universal צו די גאנצע צו די גאנצע וועלט פון עבודה זרה, און להבדיל אלף אלפי הבדלות, די תורה האט די סיסטעם אין די בית המקדש, meaning עס איז סוף כל סוף די זעלבע סיסטעם, להבדיל, ווייל יעצט again, אונז גיימיר דארפן רעדן דערפון ווען מ'גייט מאכן א series of שיעורים צו פארשטיין די טעם פון קרבנות, אבער אן אריינגיין אין די גאנצע can of worms יעצט, ס'איז דא א, די מציאות איז דא דא א מענטש אויף די וועלט, און א מענטש אויף די וועלט דארף תירוצים, ער דארף answers, ער דארף קלארקייט, ער דארף whatever, דארף, און די אמונה פון יעדע מענטש אין די וועלט ביז 100 יאר צוריק, 200 יאר צוריק, איז אז ס'איז דא higher spiritual powers, אדער איין higher spiritual power, און ער אדער זיי להבדיל זענען operate ן די גאנצע זאך, און מען דארף communicate ן מיט זיי אויב דו ווילסט answers, ווייל זיי זענען אין קאנטראל. מען קען דאס טון דורך black magic, מען קען דאס טון דורך worship, און אין די וועלט פון monotheism איז דא איין אייבערשטער וואס מען דארף דאווענען צו אים, מען קען רעדן מיט אים, און ווען ס'איז דא נביאים איז דא נביאים, ווען ס'איז דא א אורים ותומים איז דא א אורים ותומים, right? so וועגן דעם, מען דארף נישט ווערן, מען דארף נישט זיין surprised אויב ס'איז דא געוויסע parallels, ווייל סוף כל סוף די נקודה איז אייביג די זעלבע, meaning די נקודה איז אז א מענטש זוכט צו communicate ן מיט א העכערע spiritual power. פיין, גייט אייביג זיין א מענטש וואס גייט אינצווישן. דער מענטש איז א נביא, אדער איז ער נביא אמת אדער א נביא שקר, right? ניין, זייט דא איז דא atheism מיט זאכן. אבער איך רעד אן דעם. על כל פנים, איז דא דא א אפוד מיט תרפים וואס ער האט, מענטשן קענען קומען און דארט קען מען ברענגען קרבנות, מ'קען ברענגען קטורת, פאר כל מיני עבודה זרות, און מסתמא אויך אפילו פאר די אייבערשטער. again, דאס איז די השפעה פון די כנענים, אז מ'קען האבן אסאך געטער און ס'איז נישט דאס. און וימלא את יד אחד מבניו ויהי לו לכהן. נו, מ'דארף דאך האבן א כהן. ווער גייט זיין די כהן? עס איז אזוי ווי די שילן וואס יא, וואס איין זון איז די בעל קורא, איין זון איז די בעל תפילה, יא וואס טוט מען אויב דו ביסט ביסט אריינגעמופט ערגעץ און דו האסט קוים מנין? איז גארנישט, דאן דארפסטו דאס טון, איין זון ווערט די בעל קורא, איין זון ווערט די בעל תפילה, די אנדערע זון איז די גבאי, די אנדערע וואשט די האנטוכער, און finish, דאס איז די situation, so ער איז דא אריינגעמופט אויף די בלאק, ער געפט א בית אלהים, ער קען נישט afford ן צו צאלן I guess full time א עכטע qualified כהן, ער האט דאך נישט קיין access צו א כהן, איז זיין זון איז געווארן א כהן. יעצט, די פסוק ווייזט אז דו ליינסט די אלע פסוקים, און דאס מאכט נישט קיין sense, כ'מיין, ווי אין די וועלט קען אזא זאך אנגיין? היינט, meaning היינט ווען ס'איז דא א בית המקדש, ווען דאס איז געשריבן געווארן, ווען ס'איז שוין דא, ס'איז דא, כ'ווייס נישט צו ס'איז דא שאול המלך, דוד המלך, whenever דאס איז, אדער שופטים איז למעשה finally גע'עדיט געווארן דורך וועלכע נביא, אבער אין די צייט ער זאגט אז כאילו וויאזוי קען זיין אזא זאך, א מענטש מאכט זיך א בית אלהים, ער מאכט זיך א אייגענע כהן, ער מאכט זיך תרפים, ער מאכט זיך א אפוד, ווי קען די madness געשען? און בכלל פארוואס איז כלל ישראל'ס ideas אזוי warped אז מען מאכט דא נדרים להשם מיט פסל מיט גניבות, ס'איז סתם די גאנצע זאך איז קראנק. זאגט ער דיך בימים ההם אין מלך בישראל איש הישר בעיניו יעשה. איש הישר בעיניו, יעדער טוט וואס זיי ווילן, ווייל ס'איז למעשה די buck stops nowhere. נישטא קיין קעניג, א קעניג למעשה מאכט א standardized system. אונז זעמיר אידן, דאס איז וואס אונז גלייבן, אונז גלייבן אין די י"ג עיקרים, אונז גלייבן ס'איז דא איין באשעפער, און נאר דער באשעפער מעג מען דינען, און נאר איין בית המקדש מעג מען ברענגען קרבנות, און ס'איז דא נביאים וואס דער נביאים איז דאס, ס'איז דא א געוויסע system, right? און מ'טאר נישט מאכן קיין פסל, אין לו גוף, אין לו דמות הגוף, ס'איז דא געוויסע systems, דאס קען codified ווערן דורך א מלך, און דאס קען ווערן enforced דורך א מלך, און אויב דו ברענגסט קרבנות ערגעץ אנדערש קען מען דיך punish ן, ווייל די מלך לאזט נישט, right? דאס איז די, יעצט, די כאאס וואס, די complete כאאס וואס טוט זיך דא איז א result פון די fact אז בימים ההם אין מלך בישראל איש ימינו וואס יעדער טוט וואס ער וויל. ס'איז א קליינע פרק, לאמיר ענדיגן די פרק. ויהי נער בבית לחם יהודה ממשפחת יהודה. ס'איז דא א נער וואס וואוינט אין בית לחם יהודה, וואס דאס איז א שטאט אין בית לחם, דאס איז בית לחם, ממשפחת יהודה, ער איז פון די משפחה פון יהודה, יעצט obviously נישט נישט פון די actual שבט יהודה, ווייל והוא לוי והוא גר שם. וואס מיינט מען משפחת יהודה? די פסוק מיינט דאך צו איז דאך מסביר, נישט אז ער איז פון שבט יהודה, ניין, נאר ער וואוינט אין יהודה, וואס מיינט והוא גר שם, עכט איז ער א לוי. וויאזוי הייסט ער? איז שפעטער אין די פרשה גייט שטיין הייסט יונתן בן מנשה. איז ווער איז יונתן בן מנשה? איז איז דער נון פון מנשה איז תלוי. דאס מיינט אז דער נון שרייבט מען נישט אינמיטן די ווארט, מען שרייבט עס העכער די ווארט. דאס איז ס'איז תלוי. וואס מיינט דאס? פארוואס זאל מען שרייבן א נון העכער פון די ווארט? וואס איז די מעשה? זאגט די גמרא אז ער איז יונתן בן גרשון בן מנשה, דאס איז זיין נאמען, יונתן בן גרשון בן מנשה. זאגט זאגט די גמרא אז דאס איז משה רבינו'ס אייניקל, א רעכטע אייניקל פון משה רבינו. ס'איז נאך א ראיה ווען חזל לייגן די מעשה. זיי לייגן די מעשה all the way אין די beginning, נישט ביי שמשון וואס איז 300 יאר, מער פון 300 יאר נאך משה רבינו, ווייל יפתח וואס איז פאר שמשון האט שוין געזאגט אז 300 יאר וואוינען אונז שוין דא, יא, so אונז רעדן מיר שוין דא עטליכע 300 יאר נאך משה רבינו, so so די חזל מאכן אים משה רבינו זון זון, יונתן בן גרשון בן מנשה, און און גרשון איז געבוירן פאר די 40 יאר, right? ער איז געבוירן ווען כלל ישראל איז נאך געווען אין מצרים, איז ווייסטו אז די מעשה חזל לייגן עס ממש אנהייב אנהייב תקופת השופטים. על כל פנים איז וואס איז די מעשה? איז סתם ס'איז א פחד צו זען, יא מען רעדט אסאך מאל פון יחוס מיט דעם, מען דארף פארשטיין משה רבינו, איך האב געהאט א שמועס מיט לעזער וועגן יחוס, איינער האט אים עפעס גערעדט, וואס איז די significance פון יחוס, איך האב נישט געוואלט זאגן ווייל משה רבינו איז נישט א מענטש וואס מען ווארפט זיך אלס א משל, אבער מען דארף עס מען דארף עס אביסל ארייננעמען, יא meaning, עס איז משה רבינו זון זון, און און מען גייט זען וואסערע career ער האט זיך דא געמאכט, אבער על כל פנים איז וועגן דעם האט מען געשריבן יונתן בן גרשון בן מנשה, ווייל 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 די נביאים וואס האבן געשריבן ספר שופטים, זיי האבן נישט געוואלט אלס כבודו פון משה רבינו, האבן זיי אריינגעלייגט, יעצט לכאורה דארף מען רעדן פון נביאים דא, פון ירמי' הנביא, אפילו לכאורה רוב ספר שופטים האט כ'ווייס שמואל הנביא געשריבן, אדער whoever אנדערש האט געשריבן ספר שופטים, אבער ס'איז edited געווארן דורך נביאים שפעטער, און זיי, meaning ווייל ווייל די גמרא זאגט אז די סיבה וואס מ'האט געשריבן מנשה איז ווייל מנשה מלך יהודה איז געווען א עובד עבודה זרה, און ממילא האט מען איז ער געווען בן מנשה, ער איז געגאנגען בדרכו של מנשה, און דאס obviously איז געשריבן געווארן נאך די meaning אזוי, ספר שופטים איז געשריבן געווארן לאמיר זאגן דורך שמואל הנביא, איך מיין די גמרא זאגט דורך שמואל הנביא, אבער עס איז גע edit געווארן דורך דורך נביאים וואס זענען געקומען שפעטער, עס איז געווען א נביא, עס איז נישט כתבי הקודש, דאס קען נישט זיין ס'איז גע edit געווארן אין בית שני וואס איז שוין נישט געווען קיין נביאים, ס'איז גע edit געווארן אבער אין דורך נביאים, so ירמי' הנביא האט געקענט מאכן זיין על פי נביא האט ער דא געמאכט א edit, און ער האט דא אריינגעלייגט א נון אז אלס כבודו פון משה רבינו אז דאס, על כל פנים איז דא אדורכגעגאנגען א לוי, דער לוי walk ט זיך אדורך, דער פסל מיכה, נישט דער פסל מיכה, דער בית מיכה. וילך האיש מעיר בית לחם יהודה לגור באשר ימצא, ער האט נישט וואו צו וואוינען. so דאס זעסט איך עס איז נאכנישט דא קיין נארמאלע, דאס איז אנהייב אנהייב מ'איז אין ארץ ישראל, די עולם האט נאכנישט פונקטליך וואו צו וואוינען. ויבא הר אפרים עד בית מיכה לעשות דרכו, ער גייט אדורך אויפן וועג, ער זוכט א שיינע פלאץ צו וואוינען, אפשר א פעלד וואס ער קען קויפן, אפשר א פלאץ, ער זוכט וואו ער קען זיך settle ען. ויאמר לו מיכה מאין תבוא ווי קומסטו ויאמר אליו לוי אנכי מבית לחם יהודה ואנכי הולך לגור באשר אמצא איך בין א לוי איך וואוין אין בית לחם יעצט נישט ווייל איך בין פון דארט נאר ווייל איך האב נישט ווי צו וואוינען און איך זוך זיך עפעס א פלאץ צו settle ען ויאמר לו מיכה שבה עמדי באזעץ זיך מיט מיר והיה לי לאב דו זיין פאר מיך א אב meaning אפילו ער איז נאר א נער אבער דו זיין פאר מיך א אב especially אויב ער האט געזאגט ווער זיין זיין יחוס, דארפסט נישט מער פון דעם, איז משה רבינו'ס אייניקל, וואס דו קענסט נישט באקומען בעסער פון דעם, איז דיר זיין, דו האסט איבערנעמען מיין גאנצע מוסדות דא, דיר זיין ולכהן, דיר זיין פאר מיך א כהן, ואנכי אתן לך, און איך וועל דיך צאלן, עשרת כסף לימים, 10 כסף א יאר, קען זיין דאס איז כסף וואס איז איבערגעבליבן פון די כסף וואס מען האט נישט געגעבן צו מאכן די פסל, איז איך וועל דיך געבן 10 כסף א יאר, און ערך בגדים, און די בגדים לפי ערך וואס דו דארפסט האבן, ומחיותך, און איך וועל דיך, חוץ פון די 10 כסף, וועל איך דיך געבן קליידער. און שפעזן, וילך הלוי, און דער לוי איז וילך, וואס מיינט דאס? so די פשטות מיינט, זעט דא אויס אז איך מיין, אנהייב האט ער נישט מסכים געווען, איך מיין דאס מיינט וילך הלוי, ער איז אוועק געגאנגען, לכאורה די deal איז נישט געווען גוט פאר אים, פארוואס? ער זוכט נישט אייניקל פון משה רבינו וואס ער זוכט עפעס די געמיינע ביזנעס זיין דא א כהן פאר עפעס א פעסל מיכל, ער זוכט עס נישט, אבער on the other hand, ס'איז יא, לאמיר נישט פארגעסן, עס איז personality יא, ס'איז א סעריעס אזוי כסף מיט שפעזן מיט קליידער, מיט מסתם א הויז ווייל ער האט געזאגט שבו עמדי, ס'איז א שטעלע. וואס זאל מען דא טון? ויואל הלוי לשבת את האיש. ער האט יא געוואלט, ער האט געוואלט, ער האט געוואלט זיך באזעצן מיט דעם איש. די גמרא זאגט אז דער יונתן האט געזאגט אז ער האט א מסורה אז א מענטש זאל זיך פארדינגען פאר עבודה זרה אבי נישט צו נעמען געלט פון א צווייטן. און ממילא איז איז זאל מען זיך פארדינגען, זאגט די גמרא ער איז גערעכט, די statement האט ער טאקע מקבל געווען, קען זיין ער האט אפילו מקבל געווען פון משה רבינו, אבער ער האט נישט גוט פארשטאנען וואס מען האט געמיינט צו זאגן מיט דעם, עבודה זרה מיינט נישט עבודה זרה, ער האט עס גענומען literally, אויב איינער דארף צוקומען צו א צווייטן איז ענדערש פון נעמען געלט פון א צווייטן זאל ער גיין דינען עבודה זרה, אבער די מימרא וואס ער האט געהערט מיינט ער זאל גיין טון אן עבודה וואס איז זרה, דאס מיינט אויב דו ביסט א שיינע איד און ס'פאסט דיך נישט צו גיין צו גיין טון כל מיני ארבעט וואס איז שלא ליחס, לאמיר זאגן זיין די janitor פון נישט א שול ווייל דאס איז א מכובד'יגע דזשאב, אבער אזוי ווי אונז ווייסן מיר רש'ס טאטע, אבער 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 איך רעד נישט פון דעם, יא, מען רעדט פון, מען רעדט פון זיין א janitor אויף די subway, יא, exactly. גיין טון עפעס א ביליגע ארבעט, right? נו, ס'איז עבודה וואס איז זרה לו, right? ס'איז עבודה וואס איז פרעמד, ס'פאסט מיך נישט. ניין ניין ניין, גיי מיט די שיפע טאשן, און גיי מאך די, עבודה זרה מיינט נישט עבודה זרה כפשוטו, ווייל דאס איז יהרג ואל יעבור. אבער על כל פנים, ער האט, דאס איז געווען זיין טעות. איז ער האט פארשטאנען אז אז דאס איז די ויואל, meaning, מען זעט דא, איך מיין ס'איז דא א beautiful זאך דא, סוף כל סוף מען זעט וילך הלוי, די reaction פון די לוי איז, ניין איך טו עס נישט I'm sorry, איך האב איך האב א, דאס גיי איך נישט טון, אבער, personality ווי ער זאגט, און ויואל הלוי לשבת את האיש. ויואל מיינט ער האט געוואלט. איז נו. ויהי הנער לו כאחד מבניו, און ממש מיכה האט אים adopted אזוי ווי איינער פון זיינע קינדער, וימלא מיכה את יד הלוי, און מיכה האט אים געגעבן די דזשאב, האט אים האט אים געגעבן די, יא, מילא את ידו מיינט איינער וואס נעמט אונטער די עבודת השם אין די משכן, איז וימלא מיכה את יד הלוי, ויהי לו הנער לכהן, און ער איז געווארן זיין כהן, ויהי בבית מיכה, און ער איז געווען אין בית מיכה דארט אין די בית אלהים, ער איז געווען דער כהן, ויאמר מיכה, עתה ידעתי, כי ייטיב השם לי. יעצט ווייס איך עס קומט גוטע צייטן אז די אייבערשטער גייט מיך טון גוטע זאכן, פארוואס? כי היה לי הלוי לכהן, ווייל איך האב באקומען א authentic לוי זאל זיין א כהן, פשט אזוי ביז יעצט ווער איז געווען מיין כהן? א חכם דא פון הר אפרים א אפרתי איז געווען א כהן, און יעצט האב איך א לוי, וואס דאס איז די original זאך, אהרן הכהן איז א לוי, און אהרן הכהן, הלא אהרן אחיך הלוי, right? אהרן הכהן איז א לוי, און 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 ער איז א כהן, so א כהן קומט צו זיין פון משפחת לוי, און נאך דערצו ווער רעדט נאך, ס'איז יונתן בן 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 גרשון בן מנשה, איז ווי קען מען דאך באקומען א לוי וואס איז מער מיוחס פון דעם, און ממילא פון דעם ווייס איך אז ייטיב לי השם, די השם, די הוויה, יוד קיי וו קיי, די אייבערשטער, ער ברענגט גוטע צייטן, ווייל ער האט מיך צוגעשיקט א לוי זאל מיך זיין מיין כהן אין מיין בית אלהים, ווי דארט איז דא א פסל און מסכה. דאס איז די screwed up situation פון איש הישר בעיניו יעשה. די עולם ווייסט נישט צו מען קומט צו מען גייט, מען גנב'עט, מען מאכט נדרים די אייבערשטער, מען נעמט די נדר פון די אייבערשטער, מען מאכט זיך עבודה זרה, מען נעמט א לוי, מען מאכט אים א כהן, א כהן א לוי, ס'טוט זיך דא יום טוב אין די וואכן, און דאס בעצם וואס די נביא מיינט דאך דא צו זאגן, אז איש כל הישר בעיניו יעשה, יאמר אין מלך בישראל, אז מען דארף change ן, און אויב די מצב דא גייט זיך נישט change ן, גייט כלל ישראל אונטערגיין, ווייל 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 קוק קוק ווי מען האלט דא, דאס איז נישט אזוי לאנג נאך יציאת מצרים, אויב ס'איז נישטא קיין leadership גייט די זאך צעפאלן. וועגן דעם איז אזוי, וואס זוכט עס at the end? ווייל תקופת השופטים האט מען אנגעהויבן פון פרק א', פון פרק א' ביז פרק י ז זאגט דאך דיך פשוט די מעשה, ווי וואס איז געווען דורך א תקופה פון 300 און something יאר, פון מ'איז אריינגעקומען קיין ארץ ישראל ביז נאך שמשון, שמשון איז די לעצטע שופט, לאמיר זאגן פאר עלי הכהן, so דו האסט דו האסט די גאנצע span פון תקופת השופטים. און דאס איז ווי אזוי די אידן, די cycle פון די אידן האבן געדינט עבודה זרה, און זיי האבן געהאט צרות, די אייבערשטער געשיקט א שופט, מען האט תשובה געטון, און ס'איז געווען גוט, און ס'איז געווען שטיל פאר פערציג יאר, פאר אכציג יאר, פאר פאר צוואנציג יאר, right? דאס איז דאס איז געווען די תקופת השופטים, און אזוי האט מען געזען, עתניאל בן קנז, און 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 דבורה, און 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 ווער נאך זענען געווען, און שפעטער האט מען געזען גדעון און יפתח און שמשון, און אינצווישן האט מען געזען איבצן, און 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 אהוד בן גרא האט מען געזען אין אנהייב, בקיצור מען האט געזען די אלע געוואלדיגע characters האבן זיך באקענט, שמגר בן ענת, בקיצור מען האט זיך מען האט זיך באקענט מיט די אלע די מיט די אלע שופטים, דאס איז געווען תקופת השופטים, דריי עטליכע 300 יאר, פיין. געענדיגט יענע part מיט תקופת השופטים. יעצט לאמיר אריינגיין נישט אין די אין history בכלל, אין די study פון history איז דא א גרויסע מחלוקת וויאזוי מען דארף אפלערנען history. ס'איז דא די big man theory of history. דאס מיינט אז מען לערנט history פון די פערספעקטיוו פון די מען study ט די most די גרויסע מענטשן כאילו סטאלין. די defining זאך פון די period איז נאפאליען, סטאלין, דזשוליוס סיזער. right? דאס זענען די דאס. למעשה אבער עס איז זייער א limited פערספעקטיוו אין history, ווייל דזשוליוס סיזער און מארק ענטאני זענען individual מענטשן, און דו קענסט אביסל וויסן וועגן די society ארום זיי, אבער עס איז limited. די אמת'ע וועג ווי קענען society איז אריינגיין אין א קליינע בית מדרש אין א nobody's nowhere's land ווי קיינער קיינמאל נישט געווען אין א דארף און זיך אונטערהערן דארט. און דאס איז בעצם וואס אונז טוהן מיר דא, און דאס געבט דיך א temperature צו וויסן וואס גייט פאר אין תקופת השופטים. פארצייל מיך נישט וועגן דבורה און מורא'דיגע נביאים און מורא'דיגע הייליגע מענטשן, פארצייל מיך נישט וועגן גדעון מיט זיין מיט זיין אמונה, מיט זיין בטחון, מיט זיין מלחמות, מיט זיין סייעתא דשמיא. איך וויל וויסן וואס גייט פאר אין א קליינע פארווארפענע village דארט אין הר אפרים. און דו ווייסט וואס דארט טוט זיך? דארט טוט זיך כאאס, נורא ואיום וואס דארט טוט זיך. און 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 דאס איז א result פון ימר עם אין מלך בישראל, ווייל ווען דו רעדסט אין די big man theory איז דארט ביסטו אביסל פארנומען מיט די מלך בישראל וואס איז דא יעצט, ער איז נישט קיין מלך ער איז א שופט, אבער דו פילסט נישט די lack אזוי ווייט, ווייל סוף כל סוף יעדע פאר יאר קומט גאנץ גוטע נייעס, א מענטש ווי גדעון, גדעון איז זייער גוט, meaning any תקופה וואלט געווען געבענטשט צו האבן א מלך ווי גדעון. right? און פארקערט כלל ישראל האט געבעטן גדעון זאל זיין א מלך. מענטשן אזוי ווי אהוד, מענטשן וואס ווי דבורה, ברק, מענטשן וואס האבן leadership, ערליכקייט, דערהויבנקייט, הייליגע מענטשן, נביאים, באמת גרויע ריזיגע מענטשן, שמשון, גרויסע ריזיגע מענטשן. ווען דו זעסט יענץ, פארשטייסטו נישט, וועגן דעם איז נישט געשטאנען פון דארט ביז יעצט די sentence פון ויאמר העם אין מלך בישראל כאשר יאמר עזה. פון דא און ווייטער גייט שטיין אפאר מאל איינס נאכן צווייטן. ווייל דא גייט מען אריין, מען zone ט, מען zoom ט אריין אין די עולם. נישט אין די big man, נישט אין די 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 דאס, ווי אזוי זעט עס אויס? און דערווייל האבן מיר שוין געזען ווי עס זעט אויס, מ'האט אנגעהויבן מיט א conversation אין די kitchen, א מאמע מיט א זון, א plain ע conversation, אבער מ'זעט ווי אזוי אזא א conversation מיט א מאמע מיט א זון גייט, ס'ברענגט צו צו א מצב ווי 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 ס'איז דא א בית אלהים, עס איז דא א אפוד מיט א תרפים, עס איז דא א כהן מיט א לוי, עס איז דא געלט אים צו צאלן, עס איז דא funds פאר דעם, עס איז דא מענטשן obviously וואס קומען זיך נאכפרעגן, אין די נעקסטע פרק גיימיר זען מענטשן וואס מאכן use פון די טעמפל, און ווי זיי גייען אנקומען. so מ'גייט זעהן אז דאס ווערט א עכטע established טעמפל ווי מענטשן קומען זיך שואל עצה זיין און מענטשן קומען עס נוצן, זיי נוצן די services און זיי מאכן decisions based אויף דעם, so דאס איז די value פון אריין zoom ען דארט און די מסקנא איז something gotta change ווייל דאס איז נישט sustainable, מ'קען נישט אזוי אנהאלטן. און again דאס איז א point of contention ווייל בעצם כלל ישראל מצד די תורה איז קעגן א מלך, א מלך איז נישט קיין גוטע זאך, השם אלהיכם מלככם אזוי ווי גדעון האט געזאגט, אזוי ווי די אונז דארף מיר נישט קיין מלך, שום תשים עליך מלך איז נאר אויב די כלל ישראל וועט פאדערן ווייל זיי ווילן א מלך ככל הגוים, אבער בעצם אזוי ווי גדעון זאגט השם אלהיכם מלככם, די אייבערשטער איז קיין קעניג, וואס דארף מען האבן א קעניג, אבער די פראבלעם איז דא, דאס איז די קאנפליקט אין ספר שופטים, on the one hand אונז ווייסן מיר אז ס'איז נישטא קיין קעניג און ס'איז גוט אז ס'איז נישטא קיין קעניג, ווייל ס'איז דא אסאך problems וואס גייט זיין אין ספר מלכים וואס איז נאכנישט דא אין ספר שופטים, again it's a double edged sword, ווייל אונז אונז פילן מיר יעצט די lack פון א קעניג. right? וואס איז די lack? איש הישר בעיניו יעשה. די פראבלעם איז וואס האסטו מיט א קעניג וואס וואס implement די dysfunction? ער implement די רשעות, ער implement רציחה. וואס וואס טוסטו דעמאלטס? ביסט אויף צרות. דאס איז די קאנפליקט. דאס איז די issue. און ושלום.